Chole. Tua hi polanga ka um uvin. Ka che diu ahitan. Tua chu museum chu lai khu ahin. Abana hi chu lai hi hile TBS Cafe. Chapang dan dan a, ka ti, anaote sanga ko chu. Nanga pau kicha he. Sita na, sita. Nang nga tang o. Ding hon ta. Nana lang, lang e. Nana chilai bata. Ajo la. Tabernacle. Kala chai ta sa wa cha. Kicha lou di, kicha lou di. Hichu Zambia ahi a, abana Singapore dollar, Thailand a, abana United States, UAE, Bhutan a, abana Korea. Wow, Korea kache nom chang. Oh. Myanmar, China. China a vang chu kamu kha. Bur, ipi ham, BU ham, BE ham lai kijih ho. Bermuda ham. Bermuda. Bermuda. Cayman na. Egypt. Kya, Yemen, kiti ham kahe. A pronunciation ang kahe lou. Bangladesh, Sri Lanka, Filipinas, Filipinas, Philippines, Ghana, aban Malaysia. European. Chu hi masang lai sum ana kimang ho chu hi Nepal rupee. Amun a boi hung kap mi chilai sisi hi he achung langa. Achung langa thil vet thei sisi chan hi cheng hi hi e. Lai hi le TDS Cafe pei thei ta. No. Lu, ka kin nan chu. Alu kiu kiu ki khai chu. Aya, nga ko lu thei na lai. Lu thei na lai. Aya, ka lu lu me. Nga lu na chu. Lu na na. Ai, lu na. Chong lu ram. Hai sam ka be. Ana. Lu na. Lu na to. Lu na na, ka hung he, kan ka be chu. Ka te. Ka chi na. Chi lai ta ngo. Nang agim nei, agim nei. Nang gum pen. Hung ta, hung ta, hung ta, hung ta. Hung kai jing ta, hung kai jing ta. Hung ta, hung ta. Khalang ki su lo. Hung kai jing o. Hung ta hung. Hung loi, hung pui in. Hung kai jing ta, hung kai jing ta. Ka phone hi hung loi ta. Hung sim la. Ban da hung. Nan kai di cho. Hung loi in. Ima ti pon in. Tita. Tita. Ni ha ta. Na ti ni ho. Akicha na. Hai lai ha. Ke langa lungpi tha nung pi nge. Ke chu ta ke lang. Asa sam ko kicha chu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Museum a birthday kiman kahet masat ni pen le. Lolching hesah tale.